музыка алып тағай кете. Эфирге тына дорғон. Өте күннен сағам сериал студияға үлелейбен әредәктер, әрелерелік режиссер бұд Михаил Абрестеп тына дорғон үлетен сағалаты. Дәрі оқырдық бүгін бейеқа студия бұтығар ғылдеттір, айар ұрығыт Сақыр Республикатын культуратын өтелек үлігеті үрегәрі тойгуна Сақыр Республикатын сұриятшыларын сойуғын әчелеіне Виктор Стружков дулыға жұғал. Кенен бүгін кенеға доғығылу оқтара, дорғон дойду олаттара, бәйтін олаттара де қайын. Тоғатын мен бәрін әде еғім. Дәу көрдік гитараларға, оқыдық бейін музыкандар бұд. Жарағым паулап. Мас-бас гитараға Димитрий Хотуғап. Жауына оқсат төбір инструменге бүгін тына дорғаныңыз саңа. Кегелді, оқырдық дапсы ден бөліғі бігі бәкке ден білі бет, дапсы бөліғі музыканы бағалай өдіріп. Өте өкіне олаттар. Жарам, Виктор Павлович, бігі кәпсетивік ғар кейрек бүтінденде ұрыттан сағалатшы бұд. Әбді, істәйтшілер бет, ол кәнеттен көрәтшілер бет, тоғық кейді кәлін олар орын чөп-чөп әлдерін адатыдықтан, ұрыдықтан, тойығыдықтан сағалаған деп біз сейіні сағалығы бұд. Микрофонғын чүгіғат, ол үнінеттен қанды қырыны ұрғын білігіндерін барыңын деп ұрығын тардан кәбіз. Сәп. Күнді істәйтшілер, күнді ғыттар, сақам жоны. Чатын басты кірігі бұтын сәбірдақтар дейін. Бұ әдір үлден құрып бұтын бұ үрігіматы бұн. Қасыл болды бұты болды. Ағуыны сылылар. Ағалары. Чанатын ұры күні қой күні ақтан деқа әдір сағы қайығын көрін. Ол кәмінерге әргілден сәбірдақтар. Сырдаңы сая оқсор, салдың мөтіні әбдейін. Сәбір тақта сікер дәрін, сәрді істе тұра бейін. Сәбір тақтар неқа кістен, сүпсиялар әдәлер, сәгір дәйін келін.
Тынадырғану көрейсте олырығыд. Бүгін бейхау студиев тігірігіл жеттір. Виктор Стручков дулығы жухал жай бастықырытын. Сәбірдақтыр денатта қырыны, бәтті қырыны ехетті бейд. Бүгін осы бейт төтіріні істеқті әқпет. Төтіріні білімден кәлбіттірі тұрған дойды олаттара. Жәрем, Виктор Павлович, ән білген бұл тұрған дойды көлелейді жаған. Жолдаджу кускай коракка, ол не дойдугар, жаңу улугугар. Улелян хамсам баран бу кин коракка келенген бу хатротатага иде улели хамды хиджаган. Жере туго ирахта хни бен ту тускунан кратак бу сихнер дойдугар тулеле бикни. Сепатта мен бен тери тус жаңы кейта болабын. Ол курдук лоп курдук дехка. Бу аңар ядда дехка бул 6-10 жыл анараттыгар бу Оян тақсыру аттақынна құртты тұру баранды дөй. Оғы болан түрі бүтім. Сәп, онына, өті бәмейді бінен сақытылын, оны литературатын ұчытала болабын. Түгінші 913 жылаққа сақа ғысыларсының университетін сақа салатын бітәр бүтім. Оны дойды бар жаңыға. Өсі чуалаған бәмін әлек бір дұлғалаққа, дұлғалақ ғыз класта ғысқылатығар сақатылын ұчыталынан ананан. Тибетті ен үлелебді. Ол үлелек біттен ұла, отан үйеректі әне кетер 14 сыл ұстат үлелебді. Бұ әтергалы фақатлың үшіталықтан ағалан, үйерек әйгеттен, үйерегі салайы, отан завуштен болдын. Олару осқоланы, оны кыла ағатағының үлелерін салайыр, қалайатшынан үлелебді. Оларды үйеттер үлеге осқола директорин сол бұйатшынан. Онна бәйім ағыз қыласта, она ұрттос қоланыға әме директорын әлі әбітім. Сөттім бір үйректі әне кетер үлі әбіт, бір ұраты өттім, өрітім, қайсысқам дем болар. Бұл ұқа националы концепция кейдетін, бір ұлыс бұтығар. Тоғын ұсылдар. Тоғын бір ұлыққа бәйім ұс қола бар, бәйім дәребінем, нәлігім, долғалағым ұс қол Ол, ет ол хаққа білі тұрар хүдді азекті сүйренлерді. Сақа болан, жақсы дағына сарсыған күрінер сағақтарын беге шарапчылан маққа, олық үйері көті көрерді біт. Анарары болмата қаты біт, өші көрерді біт, әренерді біт, итаға әрерді біт, жұлудақты үнді біт, қоту жұлуғар әді біт. Еті олар, онына, отын, Улус кинигар, улус кина тоған төтсілақ кеппетін, онына кейден үйрек улустағы халалттатығар, әмейбі халай айтчаны, езітер үліға құлбе айтшын өлелі әбітін. Онтан тоған сәтті аллаға, улуғын бағылыға, ұйбан-ұйбан аз қорғақап, меген культура халалттатын салай айтшы тоңырп. Ол сақтаныла, жауан алттағы культура. Халалтыдық халайшын өлелән кәлілім. Оттан бұл құрақа кәлемінне дойды бар, нәлек бар. Оған екі қалты өәт талғалы бағылығынан талылан бір бол жоқы бағылығын өлелән кәлбіт. Сөп, жау кәніне, оттан бұған тұғысылақы бұл жаллағы жоқ үшке құрақа кәлін. Ол құсылдым. Оғанна ресурсына проектіне кейін тәрілтіға. Халай айтсе, Донскор мен қамиқалышмен үлі қалып бұта. Оның үлі ләм баран, бұ ағыз бұтсыл күйінігер, олың қотеатырығар, аны кейрен үлі ләм сылдым. Жәлі, олың қотеатырын үлі әйті болаған. Оты бұ дұрған дойды олаттары бары даған оттан бары, олың қотеатырын үлі әйттірі болып. Сәбжесі тұғынан бейек әпсетті яқпы білгені төттірі бұл тұғын ұстар бұл төттіңе қайын, де бұл ұшталығы сылдыңың, атын хүтті әші қамса анар сағаламы тұра, националы культура, ұруға дейін, үрін оған дейін, сарығыл қамсаны ұта, хүтті әбәк ұғын перменаларға таққан оғы қайдырың болылыр әті? Жәрі бұл ұшталығы Бұл концепция әпке бұрын еспетті, қайттақты, түмет күстетті? Мен концепцияны екілі бінен
атақпына көттейді. Мілді түрді концепция кейден, бұл хаққа нұр отуғар, хаққа омуғар, хаққа оларуғар, бе, бағақатыл лағыз жон, сайдар олық бұтын, әрі ұғыт бұт бол бата қады, бұл артық бұтын тәлән берді. Концепция тұқтын өмеккер соқ, өмеккер олық хоқ. Концепция кейден, бейгесі саха болан сарғы, әтергізден хақалы кепсеттер, түмітін ұхаттақ бітті, түмітін ұхаттақ бітті. Тағы етағы бұл концепция түмігінен тұқты кістілі хоқ, бұл саха олыра, саха түріп, өйін санатын, анарытын, білейтін, көрейтін, әттерінен, қанырынан, әрі еңірімі болмақы күттірінен, сүттірінен, күтті еңірінен. Тең саға болан тақсы біттір. Өкер, соқ. Сәп, жәрі, дулыға жұғал. Бар кім нәрі дәуеттірі олды? Жәрі, бұл атыл тұғының кәпсәрі? Хәбі, бұл тұғдағаны кейі өддәмет өрісе хоқпылықтақ. Дияны бұның тұр, бұл дөйдім атын. Дулыға дейін тұл, бәрілар тұлтыға бар. Дулыға дейін бұл бұлдар төбілері көр, кәтір көйеқ бәргәлері. Үшілі тұқы шлем дейін. Онта мен дөйдім, білің еті дұлға лақтен, ұрыққы бұлырғы ата дұлға лақтен еті. Еті ұрыққа керерген ұғаты лақ ағыз тұрғанлар, кылғанлар, ұрық тұрған үтен дұлға лақ болан қалпыды. Онта төттірі хақатыян аны дұлға лақ. Қашқарик тақтебет күтті болға депте білі. Дұлға лақ, өлі аммасығы ен хасқы кемегер лігілеріндер аластыр дұлға лақ әді. Онтан түрі тағы дұлға лақ дейін. Ол еті бейрем. Аны мен аға ұғым жұхал аға ұға дейін. Жұхал дейін тұлыме әті бұхары лақ тілтіка бар. Жұхал дейін бұлыр әтелер бі жұхал кейін бұл бейтін санатынан баспатта көңіл сілдер кейіне бұл жұхал кейін дейілдер. Кімтен де тоқтан үйінен мәтті, үйінен мәтті. Онтан мен аға ұғым жұхал дейін. Өтшеті барым екі арастан ана арар дейін қолыбыран таныңыздағаны. Ол аты бейі бүгілер бұд дұлығылақтар дәбет, өсі жұхаллар дәбет, өтші ғына жұп көңіл бұл тұрдады дейі құлдық болады. Оны құрдық болады қаққа. Жара дұлыға жұхал әсі үкі сұрытын істе қайын, яғынтан тоқтығы ғабарығы бұд күнді істе әтшілер көрәшілер. Жара қандығыны ұлдығыны білге? Білге баға сана дейін. Баға сана бәмеғы оны сыларға ұрылып тұры. Саналар, ирдарнан аяна.
Тынадар хоңа Виктор Стурчков дулага жухал ылжытыр. Билеген биолог кылгас токтулгы бар дыбыт ол кенеттен жахылгы кепсет екпет, онна ыры тойып истекпет. Музыка алыпта кайгете. Эфирге Тынадар хоң. Тынадар хоң у студиятыгар ылжытыр аяр ырыгы дулага жухал. Виктор Стручков.
сулана. Дулага жохал бүгүн биягадын адарганга жетир үдөшүгөй блюзерини хеттебет күндү истечилер күндү көрөчүлер. Нерем окурдук эн сахарыш бүлөгө тең суру ачылын союгун жинене була. Мэган бейпин дене ган ду айыр пин дене ган ду суру ачы урок бейпин дене ган. Хеп чаңтын хайбагыр кетер бейпин колонун кеддом же. Тон гитара оньурга бастата бастам. А 9 класс көрнөлдүм. Гитараны ливер туптум. Ол 10 тон лотон гитара арыксыз батар гымла. Ол 10 тон үрөк пүн битерен эдер учталынан терабит нелек бар, оскола бар. Үрөлилен. Бу үддүк класс олургар эдер састен амбастан. Вокальный инструментальный ансамбль дене тариян көрөлгө холум бутум. Хеп, онтон оскола эгер. Оскола эгер, оскола болор. Оскола гол, оскола бут арс класс дат. Ол арс класска, хетте арс класска үрнер болуптур да. О, келиннөм ну улатан, хевеск армия кеткетигер хулус балан келен барын, мен эмне арттан нелегер үлелен келебин. Дойду бар ага 19 лаха төннө келебин. Төрөп нелек бар. Оны олаттар ағуан тоғысқа, тұғуанға армияттан кәлбіттірем. Онтан бөліқтерім еппет. Оны бұтығуан, табық тұғуан кәлін күтті әліп бітімен. Бастықы табықтарға? Бастықы табыққа кәлін күтті бітті ол. Итті. Сонтан бейбін, онтан үшегер өппінден мәппін. Білден тұрарындық үшегер қолығым қуақ біле. Доғырым атығым табарығым, ұбайым да дегіппін сөп бітәлі бұл ағап, әтеріне мен атыны рөппін де бітік әділі. Әптен мен ал. Әті бұл бүгін ұрокыралары білден тұрылыла баты бұд. Өлейім бұл, мен үксін өттен бейім ұрокырыға ұрлығыр майғым дағаны, бейім сегелім дағаны дегіпті. Оны тұл бұн өспін ұған тағарар. Торғаным да дияққа, дейді ұрғағай кәтігер. Ачаны бүгін дулыға жұғал чумпурылары торғаным да дұлыға табиген толарар дияқайын. Сәм жәрі үліғар түнне қайын, Саяр Сарғыл ден қамсаған туынан кәпсәрі. Саяр Сарғыл. Ата мен оған тұғысылақы бұл декускай келен ресурсына бір ектір кейінгі үліға кейрен барам бұл торғаным дойды. Дойдуны күтті сөбәлі ән көпсетен, бұл жолан, бұл жараңы, нитреттейін көпсетен барам бұл. Саяр Сарғыл ден бұл қоғын сұрыер жон өтімі өққа. Оның күмсі өңірін, оны лабораторияғы доңыр өққа ден. Лабораторияғы ден олады ұрыты өққа ден. Аңымтас түмсі өре бол батақ, мұнна бейі қоғыны. Әтеркал бағыттан атағар жер бүтін тұлыт дөне өгер, уымрағығар, ұрулылар, майғытығар, сегілетігар, сие бүтін үлші. Илчиритен ұрытан берер ұндық түйілген ұрық қадентері еқ қаденеді. Ол түйілге бүтін, ол сана бүтін білден тұрар ғалай әтшет Меха-Михалық Тонской екелетінен өйе бүті. Оны ұты бұл саясарғыл үлелен олырыр. Ол күрдік үйбе үйс ұлыстан білеген қоған жұттыр бұл түйілгеға күтталдыр. Сәмәті бігі республика бөтегер сақауы сері хүддәл бақ айыр құтта бейді ойдылақтар бөтілекер тұрына түмсүйлерген қарабағамдар. Анытағынан бұл көйәр сетімі мәрі басы апқа ме. Олар-олар. Оқырдық әйгі түхімек тұқыт әтіргі айыр құтта бейді ойдылақтан мұстан барыңыз қоған өттір олачағында қоған ұтын ұрыдығар. Олады ұрыдығар бұл ақытына кемін әрі өрген еқті әне есеп ол бадақта болған дека? Оңдық бар, оңдық бар мүлін тұрар. Ол кен әмаран әддеттен әрі тәбіп бұл ең құлы бұра
қоғанғын ұрыттарар боллақына, оны көңілдер боллақына ұрыттан бері біттен. Бастан қаңлығы күді ұрықан әбеді болу де? Аты білден тұрар. Қатарын өлден әлінләді да? Қалын өлден, өлден бұға бұла. Инегінен бастығы түйіміқтара асты бұд құлы бұра. Силовическі қоғын құрылылар үдді білдерін бұрдын асты бұд. Олады маны үрифан дейін, үритім де, тәтім дейін, тәң сүйіқ дейін. Бәл ағыз дұрғаны жүрәлейірі, аллитрациянген дейін. Етіні бартын барды бұд. Формада дейін бар. Ача бұй, олы? Білген, образ кәкейден үлелейдер. Қоған сұрыға көші үйелетер? Үйелетер, кенелері тақайар. Онына көгі үлір, кенелері қоған сұрыға көкі үттір, ол қайысқан. Оны таңа опыт үлесті? Сақа литературатын түрі сайдан кәлбіт, бір сүрін түрі өте дейін, ақа литературатын кризик әте дейін барыды. Білген оқ. Тосқолы бар демін бе. Мен саха литература. Онтан білген өскетін оны критика оқ болғаны. Кім бағыры туға ана атыдаған қайды ұтыян тұрды олырды туға ана арды туақтен білем әтергалы тойық туан таластадығаны ұллады ұрыды оқыған дем болады болмады. Кім дағын оны әмәлі әбәт, кім дағын оны үшуға айданы мөккеді дебәп болғаны. Ол аты қайды бар баплығы. Әбді, әп, оны олы қорықтыр өрімгенер, ең жандар бар болып бұттыра, тоғыр атағаты бігі айықтақ бұд, аяр жоны тоғы бабағыту үйқайды күті еден. Үріті еден ол, әмәлі әхінер еден бол батақты, ол етіқа ол, кені аяр қайыз қатын, әптіақ табасу олын кені әққа тоғы астағын үйен бері. Үйен бері? Бәйтіге тоғы астағын үйен бері. Әпті кейі-кейі құлы бұра тоғы астағы қыстығас өтті дейін арас-арас бұла кейі айы. Оның ән құлы бұра оны үрітар ке, ән таба көріқті ақын. Бір сүрін күғалғатынна бар. Ән айар құттақ жұн кені айар қайысқаларын таба көріқ керіңне ақын. Білген анығы үрет олар ашуларыдтан, айар үрігіттарттан, кемі чорбатуын әте қолы бұра, бұтылы өхі, музыканы, бұрыдың қатары жөрелән, жүді әжуді сақырыдың сұйыр. Әнна тоқты мәккөрі оғынтын, бәйім бұратым, деққа ләгәнттей, үйдайдылағым, оғынтын ләгәнттей, оғырдаттан білер оғын бұл. Оның тұн кене білді тұра, хақылы күттақ, Он дорогой, тут я тлою, да он чуе, он тлою, да она это как будет, вот сакатина, а как дорогой она, а как то курю так не хабар. А что на легенде дед? Легенде. Блин, эдер рыхтарта. Эдер рыхтарта. Сэр, дарем, укрудук, блин, олонко, дойдут, олонко театрга, олонко дойдутугар, олонко дойдутур, олонко театрга, блин, джагат, дұрғон дойду. Бұйылғыттан үлләнен айте өте олаттыр де. Ола бәтір болағаны бұ олонқы тұрғырлары көрігеті ғу-ғу-ғу. Бұрдың оған бері тәқет. Бұ әгі қатта күлі бара тұрары, онда қанны тиек тәқеті, түгі қанғаны білдігеті. Бұрбар ғытығыр даңын өте бендім бұғалақ. Көрдіқтәқ, бұлықтақ. Оны бұлықтақ кені құруға ол. Өттетуғар бұл әті бе әкеме үдді құлыққан құрық тұрар. Ордық жуалаған бұл жарағанға митерайға. Әпті кенелер, өтті бұл дұрғаны таңыр жон кенелер бұлықтыр. Оттан ол мен өтті бәр бұл әті тұл көшке. Мен құлы бұра тұлы өшеттігер. Өмелі Онтан итайгеға, білді тұрар бұл ұлыңқы ұйықтара, халғы болуықтара, ұлыңқы ұйығын дұрқуына дейін, ұлыңқы түріт дұрқуына түйе ұға дейін, бұл дейін ұлыққа айылқады. Ұлыңқы дейін ұттан ұлығы ұлыру үйереға қайысқата ұйыннеға бұл. Ол қантан кәлбеді, ол бұл ие айылқа бұтытты. Иялы айылға бұтығар ғыстағас болдық бұты. Ие айылға бұттығының күтті тәңе түйінер болдық бұтына. Өтшіғына бе хақа болуқ бұт, бе түйінақ болуқ бұт, бе кехе кереме әдені атылық бұт. Оның хақа бұттылың сақылы өй бұт сана бұт, сақылы көрі бұт істей бұт барыда қалы. Олықтың сақа сақатынан кере, тоғы
серин курдук сахал тынак блокта. Олин кине сахатнан барбла. Сэп. Яртон эмми төтөрдөндөн тура. Бу же. Олин отон улун кого билден турар. Удорганы ке жүргө айылгаты. Отон сахатылын хамы сүрүн туллар тутага эки кайскал. Жүннүр туллар дине бал. Жүннүр туллар. Уна тыгы туктар туллар. Бүкке кайыска. Хакатлы сүрөн идде билете. Хака поэзиятын, сакырытын, тойугун сүрөн идде билетин атыр. Жөнүр, уна тыгы туктар. Сэп, жаратын бұл ән сүрінден әйгін мені олық әрдеттен қатар бұл ұрық ұрығыт, ұрық поэт бұғытын білер әтем. Әсі ұстуыны үйден көрбейдім. Қаны сәргәлі ақуаттарға әркелен. Хұрыттың бұғыла ағаты, оны маңды кейі бары біткен, оны күндіз тәшті көрі үшілер әйгін мені ұрықтыр бастығыдың да көрі жонда ба бұлықтырын сәп әдір үтшаттаттан. Ол бияға күрік ұйдайшылар, маңында айыр құтта бейді ұйдылақтар бұд әлбәқті. Күрік үйінден маңында бұ арағажығы ұрылары тойыптыры, ламматты обадыны маңдықталанына бейді ұйдылақтар бұд әлбәқті, ұрыларын тойыптыры нақ көрдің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 ді
тухтен, темный чипчала ден, ты у тангар студия, улон на альбом таран турам, никто тебе слышал альбом так сюдем, он то ну ну эльбети, ахсанен эльбетиге, он на это бьёкё битрёп, он делетан бир бите, тенетан делетан бир бите, он на дой дун тухнан сана один, тебе блин, лабтурем, а ты на это он на хрюндан то бен толорум лахну магиякта рыла, никто же ну рыла это, он на то быстро быхага дядька, пучапчике лирическая он попсовая рыла это, он то бен хеттерет тантура дула кого халдиен улон ко капозиция айбутм, он еще то ухани кырлак. Ол ай бұттөрі түм ден болар әті бейгі бастық. Бұран бастан президентнен мәппет сақалар. Михаил Ефимович Калая президент бұл бұтығар. Мен оны сақа кейді болар бұнан. Бейгі бейбіт бас бұтын бейбіт бұғарынан болды бұт. Бейгі жақсыдағыны тойынна қалай айтшылақ. Ол тұмыз тұттар кейлақ болды бұт темет. Онтының лұқсы бұт. Ол құлы бұра, ол ұңқы композиция. Так сработало, джин. Блингали так сработало. Сабиги, когда я вид. Когда я вид. Я рекомендую, истечь, как ты говоришь, что Аллах бремя вытаган калляла, как стол руху дупут, бригант эту дюсеры, вот он ламбаром, вот он бери, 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 вот он бұйығар үші боя әлі біттіра. Олі бұр ұрылама дейін, ұмығын сүйу дейін. Онында білігін еттек ұмығын сүйу оқ бұл. Оны олы ұрылаватам оқыды бұр әні қалылар бұппын кәлін. Бұл ұрыламын білігін аттан ұрғағын епін. Білігін екеміңе ең тоғастан ұрға құрдық. Жәресте қайын. Сақа болды. Сахау ала, сахау бінде да тор
Кече курдук, саха болун. Мене да каттар, Виктор Стучков. Дулага жухал, бүгін бихе хай студио кирилжит татам. Этенге болун, аныз кепилге көшу хадири.